message to the world. Adventist men, men of faith. Adventist men. Baingi nibenda kutereeza omu bya Ruhanga. Abantu benshi bashaka kugorora iby'Imana. Nenda kubagambira abagyenyi baitu abari aha. Reba mbabwire abashyitsi bacu muri hano. Ruhanga yagamba ati eri izooba ni Sabato. Iyo Imana ivuze ngo uyu munsi ni isabato, burya ni isabato. Iwe tokataho erindi. Wowe nta kindi ugomba Kwonka gukora. Ruhanga yagamba. Kuko Imana yavuze. Yagira ati eri izooba ni Sabato. Iyo avuze ngo uyu munsi ni isabato. Bitemu enkaito. Ubishyiremo inkweto. Oze kuramya Ruhanga ahakuba yagamba. Ujye kuramya Imana kuko yo yavuze yarangije. Yagira ati okubatizibwa n'okuza omu maizi maingi. Iyo avuze ngo kubatiza ni ukujya mu mazi menshi. Iwe otamutereeza. Wowe wijya kumuhindura. Ekyawe n'okworoba. Icyawe ni ukumvira. Amaizi okagaza. Amazi ukayajyamo. Ukabatizibwa. Ukabatizwa. Ukatambura na Ruhanga. Rero ukagendana nawe. Nituteerera omuranga abashaija boona ahu bari hoona bareke kurera emikono ngu ab'okusiiba nibari omu zaara. Abamwe nibasiiba bategyereize ngu baine za riziki, abamwe baza omu betingi. Nitushaba ngu Ruhanga akatuhanga emikono ngu tukore, mukorere amaka gaanyu gabone eby'okugareeberera, gabone eby'okureeberera eihanga, babone eby'okureeberera communities ezi barikuba barimu. Omushaija niwe mutwe, omutwe gw'eka, nk'oku Kristo ari omutwe gw'ekanisa. Nasiima Ruhanga ekyaba eibanda eri izooba kurangwa abashaija boona twayerundanira okwehereera tukeega nk'oku ekyoma kitaziza ekindi. Mwebare abashaija ahabw'omwoga ogu mwakora eri izooba okuhaisa Ruhanga ekitiinisa. Mukama abahe omugisha. Okweteerana kw'abashaija okurikubaho buri mwaka n'omuringo gumwe ogw'okushugaanisa abashaija, okubagaruramu amaani, okubagunjura omu by'emirimo, okubatendeka oku bashemereire kuhinga, oku bashemereire kutwaza amaka n'abakazi baabo, oku barikubaasa kwombeka obushwere. Ahabw'okuba ebyo byona ebi naagamba n'engingo nkuru omu buheereza bw'ekanisa egi kandi n'omu kutebeekanisa abantu ahabw'okugaruka kwa Yesu okw'omurundi gwa kabiri.